malah sampai dia lari sekali ya sepi. Kayak mana nyari hele. Udah lambung dulu. Lagi panjenengan Lampu nenggon kolam ini ora ketumbur-tumbur iwak ora. ya Pak iwak mesti lah. Kayak kadang meneng wae lho. Ora bingung mbok anisan kono ceblung nang kene ceblung. Guys, kita dapat sambaran. Yuk, yuk. Poin ketiga ini kalau video soalnya susah ini videonya. Tuh, lumayan 5 jari. Udah, kita lanjut lagi guys. Bapak sapa kan balik. Olah. Ono iki kupinge anggar gawe sakit. Who's that Pokemon?
hasil molang hari ini lumayan mantap tuh. Alah, oleh Wak juga dulu. Tuh bro, Iya. gede bener bro, tuh bro.